Y vamos a presentarles sus departamentos de EUA son departamentos para estudiantes universitarios Aguascalientes. Nuestro eslogan es: si buscas educación cercana y accesible, EUA te ayuda y te recibe. Eso sería como la cartita de nuestros departamentos. Nuestra idea es para los estudiantes viven cerca del campus escolar que tienen mejor acceso al Cada apartamento es para 2 personas con un precio de 1,500 pesos por cada persona y es mensual. Y cada apartamento contará con el espacio justo y suficiente para las 2 personas y contará con los servicios de internet, gas y electricidad. También contará con servicio de lavandería y mini super. Incluyendo un gimnasio en cada edificio. Depende de la carrera que el estudiante se meta, puede solicitar algunas becas, algunas instalaciones en su apartamento. Para instalaciones, por ejemplo, si es arquitecto, le podemos regalar un espacio para su espacio para hacer todos sus proyectos. O si es técnico, si está estudiando para técnico o algo así, le podemos regalar un equipo para hacer también sus proyectos. ¿Alguna pregunta? ¿No?